Selamu aleykum. Ez ewta de yew estanik vana, estanika xwu zî bi ziwanê xwu, bi ziwanê maya xwu, bi ziwanê qeza xwu, bi ziwanê sûka xwu ez vana. Verê senî wa, verê zemanê de eno Orta Doğu, Mezopotamya, welatê Zazan, Kurdîstanî de axayan, began, mîran, lotan, keşan, ahan, şêxan kerdê. Ay çax zî banê Zazayan zî yew axa beno, zaf zengîn beno. Aqilî yo zî, cîr o zî, gurê xwu zaf zano. Ay pol de kam yew gure serî ser de bêro se, yeno hetê jê, o a dawa bestin, dawa hal keno. Namê jê zî Zulkuf Axa wo. Yew însan ti çiqa jîyatî bî, ti çiqa cîr bî, ti çiqa aqil bî, çiqa aqreba to bêro. Wexto yew însano bêro dinya, ay peynî di şono rehmet, mireno. Yanî ma herr ra amey, ma şonî benî herr. Ay mewqîyo ke tede wo, ay sandalîyo ke tede wo, ay cawo ke ewnêno, wêra yew roj veng maneno. Çunkî ay mêrdimo ganî yo, mireno. Ey şo zeman bê zeman ay mêrdim rojê şono rehmet. Rojê şono rehmet. Ey ma de manê Zazayan zî, manê enî Orta Doğu, Mezopotamya, axatê, begê, şêxê, mîrê, yanî ma vanê aîle ra şona aîlî kenê. Ey en wexto ke şono rehmet di hebî birayê jî, di hebî zî birazayê jî, yew lajê jî zî esto 7 serre wo. Ey enî gênî ma het, manê Zazayan de ma vanî ye tazîye esta, ronanî. Wexto ke yew şiro rehmet, ay sewbîna mêrdimî, eşîrî, gênî herinda jê yew dua kenî, vanî ya Rebî tena dua ma a dinya de berî ruhê enî mêrdimî resnî. Derî duan kenî. Ey heta hîrê rojê jê qedênî, yasê jê qedêno. Yasê qedênî, wirdî birayê jê vanî ke, vanî ma ra yew ma axatê bikî. Birazayê zî vanî ney, vanî ma kenî. Vanî çunkî, vanî verê jê, vano pî ma axa bi. Pî ma şi rehmet, ma teslîmê jê ke. Eyro sira ma ya. Ey în pê kuenî herro pêro danî, manê şarî pêro danî, ey verêna ana wa ma polê, enî polî semedê muxtarê, semedê axatê, semedê şêxtê, semedê qur, ne bileyim, semedê daîma pêro danî. Ay vano ez ba, ay vano ez ba. Heyra şarê a eşîr tira vano, ay royê sipî vanî bonî, mi ra bonî, bavê mi vanî, vanî ana wa medê yewnan bo, şima yewnan kişenî, şima zirarê yewnana veynenî. Vano xwu rê yew mêrdim bibê, ay bînê zî ê dima şêrê. Çarnenî gilan pê kuenî, goş yewnan nînen, yew roj yew mêrdimo rûsipî şono kê jî vano bon gelê birazanê. Vano şêrê filan dew di Reşo Axa esto. Vano şêrê hetê jê. Vano ay mêrdim aqilî yo, cîr o, zaf zano. O ko şima rê yew qal vajo. Enî vanî tamam. Enî nimaj benî, her kes ustora xwu wenîşeno, wirdî birazay, wirdî birayê wenîşenî. Ey lacê nihayê zî, Zulkuf Axayê zî yew lacê jê esto 7 serre, o zî xwu rê ustor wenîşeno, în dima şono. Enî dima şonî, şonî kê Reşo Axay, wira di şonî berê jê ver, ey Reşo Axa pê hesêno, yeno war. Qîmet dano jîn, ustoranî jîn de keno axor, yem dano bide. Ey ma Zazayan man de verêna zî vanî, wexto ke heta misafir bêro kê ma, wexto ke nonê jê gerek biderdî, awka jê biderdî, çaya jê biderdî, cila jê ronanî, hema mirazê jê persenî. Ey eno Reşo Axa zî vano şima xeyr amey, gêno în beno zerre, nonê jîn dano, awka jîn dano, çaya jîn dano, cila jî ronano. Vano gelê misafiran, şima meymanê çiman ser, meymanê Allahî. Vano vacênê, vano mirazê şima çi vacênê. Enî vanî, vanî ma filan eşîre yenî, vanî Zulkuf Axa bi, vano o şi rehmet, ma wirdî birayê jê, enî zî birazayê ma yê ma. Ez ma vanî ma benî axa, în vanî ma benî axa, ma herro pê kewtî, ma pêro danî. Vanî ma rê qay Allah rê yew rayîr veyne, ma pêro nêdî. Ey eno vano bonî mi ra bonî, vano wexto ke ez vaja şima gere qebul bikî. Eger yew qal fekê mi ra vecîyayê mi va, şima gere qebul bikî. Eke şima qebul nêkenî se ez qarmîşê guran nêbena. Enî vanê ney, vanê soz, vanê axayê mi, vano ti vaj, to va se ma hewayê to kenî. Anawa vano e. Ey vano bo mi ra bo, ê mi vano yew vatişê mi esto şima ra vana. Vano ay vatişê mi kam bero ca, vano ay ez kena axa, ez vana o bo. Vanî vaje. Vano bo mi ra bo. Vano vizêr çi bi? Vano eyro çi yo? Vano siba çi yo? Vano enî mi rê cewabê ci bidê. Ay birawo pîl vano vizêr, vano serê sibay, vano a kewt, vano 24 saet roj qedîya, vano ser de şi, vano ay şi. Vano eyro zî, vano serê sibay bi, vano heta şand, şand roj şi awan, vano eyro zî qedîya, vano siba zî roj fîno, vano heta şand, vano ay roj zî qedîno. Ey Reşo Axa ay bînana vano, vano eno doğrî vano, ena wa raşt o. Enî vanê e, vano ana wa. Ey vano tamam. Vano pekî, vano ez yew na vatiş daha vana, vano vaj. Vano kar çi yo? Zirar çi yo? Bi yew bi çi yo? Enî gilana ay pîl vano ez vano, vano vaj. Vano kar, vano ez yew heywan, yew mal bigya se kaxit, ez bera bida 200 kaxit, ay kar o. Vano ez yew mal bigya se kaxit, bera bida 75 kaxidî, ay zirar o. Vano ez yew mal bigya 100 kaxit, bera bida se kaxit, vano yew bo, vano ay ne kar o ne zirar o. Miho Axay heme hîrêna bînan vano enî gure ana wa û enî vanê e doğrî yo. Doğrî yo vanê e, tamam vano. Vano pekî ez yewna zî vana, vano vaj, veynda hîzmetçî xwu dano Miho Axa. Vano enî birazanê mi rê çer hebî qehwa bigî berê. Çer hebî qehwan gênî anî. Enî enê de qehwê verênî çand hebî damlê tede bî. Enî enê qehwe wenî, eno vano ney, şima qehwe gerek newrî. Vano qeyî? Vano qehwe bo mi ra bo. Vano şima qehwî nêwenî. Şima qehwî bila zî nêkenî û vano gerek ma rê qehwî rê çîyekî nêmano. Eno birawo pîl vano bo mi ra bo. Vano bo mi ra bo. Vano eno ma Şêx Abdulqadirê Geylanî nî. Ma Sultan Şêxmûs nî. Ma Xidir eleyhîsselam nî. Ma qûlo gunekarî, kerematê ma çinî ma ke înan bikî, ti ma rê sankî henekê ma kenî ya. Hewayê meymûn henekê xwu ma kenî. Eno vano nê, ez henekê xwu şima nêkena. Ey vano ti henekê xwu ma nêkenî, vano ma qehwe newrî û ma qehwe bila nêkî û fîncan bigî panke. Vano eno gure carê beno? Ey vano tamam nêbeno, vano fek tira vera. Veynda qehwecî dano, veynda hîzmetçî xwu dano, vano bê enî nihay ber. Bê enî fîncanan ber, fîncanî beno. Axa vano bo mi ra bo, vano şima hamey, vano sankî yewna mêrdim şima rey çinê bi. Enî vanê Zulkîf Axa vano, vano yew gedê jê yo 7 serran ma rey bi, vano ma hetê heywana, hetê ostoran verda. Vano hela veyndê wa ay zî bêro. Veyndanê gede yeno, gede yeno, gede ey, gede Zulkîf Axa ra terbe giroto, edeb giroto, mêrdimanê pîlan rê warişto, ronişto, zano daşta yeno berî akeno, selamu aleykum, şono destê axay miçî keno, xwu gilana dara dano, eway tam edebê reyde yeno şono ay cêra roşeno. Eno axa vano, vano birazayê mi ti xeyr amê, eno vano xeyr mando. Vano no, veynda hîzmetçanê xwu dano, vano no berê birazayê ma boro. No anî danî bide û no weno vano to nonê xwu werd, vano e, vano tay vatişê mi esto ez to rê vana. Vano vaj axayê mi. Vano vizêr çi bi? Eyro çi yo, siba çi yo? Gede vano axayê mi bo mi ra. Vano vizêr pî mi bi ame dinya şi. Eyro vano ez a. Siba zî vano eger Rebbil Alemîn yew gede bido mi zî ay zî o yo. Vano aferîn warza, vano to tam cewab da. Ay bînê yewnana hewnênî, vanî doğrî yo, vanî doğrî yo. Vano ez yewna vana. Vano kar çi yo, zirar çi yo, yew çî yo. Ne kar ne zirar çî yo. Eno vano, vano, axay mi, vano, kar, vano, ez pî xwu ra ameya dinya. Vano, pî mi eger axa bi se, vano, ez ê ra pey eger ez bika se, eger ê vêşêr bika, qîmet bida însana, ez heq, huqûq taqîb bika se, ez baş ba, ez eşîra ma, êla ma daha over bera se, ay kar o. Ez heway pî mi seke, ez heway pî xwu bika, ne vêşî, ne kemî, qîmet, huqûq, êl, eşîr, ez eynî heway jê bika, wêra ne kar o ne zirar o. Ha, ez bigîya pî xwu ra kemêr bika, tayekî bişuxulya, huqûq, heqûq, êl, eşîr ez pêro tepa verda, ay zî zerar o. Vano, aferîn, vano, biraza, vano, tam îsabetlî. Vano, pekî, vano, hela, vano, enê birazay mi rî, vano, eno warzay rî, vano, yew niha be. Vano, yew qehwe berê. Ey qehwe fîncano wirdêka ana ver ronano, vano, bo bira, vano, birazay mi. Vano, eno qehwe ti nêwenî, ti bila zî nêkenî. Wa fîncaman çî nêmano. Vano, tamam axay mi. Yewaşa dismala jê serê jê ra qehwe zata tayê gêno, zerrê fîncan temîz keno û gula dismala gêno manê xwu ra besteno. Vano, şima dî? Vano, tam îsabet. Vano, tamam. Vano, ay, vano, tamam. Vano, yew vatişê şima mend? Vano, nêmend. Vano, bo mi ra vano. Vano, axatê her kes nişno biko. Axatê gurew zab o. Aqil serî ra wo. Aqil serana nîyo. Kam aqil bo, ay gerek enî gure biko. Wexto ke ti aqil nêbî, hêşê to çinê bo, hadê ma to bikî axa. Ey se beno peynî de? Ne êl manena, ne eşîr manena, ne însanê to maneno dormarê to de. Wexto ke aqilê to bibo, ti bi aqilê xo rê gure kenî. Dêmekî aqil bi serî ra wo, serana nîyo. Semedê ay way, eger şima goş mi nanî se, wa eno pîlê axê şima, wa axayê şima wa eno gede bo. Enî vanê axay ma ame hetê to, eger ti eno baş veynenî se, ma zî qebul kenî. Vano ez baş veynena, vano bo lacekî pî xwu ra edeb dîyo, vano Zulkuf Axa, vano zaf yew axa meşhur bi. Vano her kes şînê hetê jê, vano bo terbîye edebê jê, vano heme ca de. Ha, vano, wexto ke o şima o ke axa o gurev dan şima nêdano şima, vano ay zî ez nêzana. O vano ney, vano axay mi, vano ez girev dana datanê xwu zî, ez dana datîzanê xwu zî. Yalaniz gurew zaf önemli ez nêdana jî. Ez wezîr, yardımcı wezîrî dana jî. Ma pêrey de gurê xwu benî. Enî vanî tamam. Ey enî wardenî rayîrî ser nanî xatir wazenî axay ra, ha ewta, ha wêra, ha ewta yenî melmeketê xwu, veynda dawulcîyan danî, zurnacîyan danî, în danî dawul û dawul kenî, vanî lajê Zulkîf Axay 7 serre o keno herinda jê. Vanî zaf cîr û zaf aqil û zaf zano. Vano eno mêrdim ancax dekono herinda jê. Ey danî dawul û yew hefte qedêno, eno gêno axatê teslîm gêno û eno axatê teslîm gêno. Bonî gelê birayan, axatê guro zaf rehet nîyo. Eyro şima zewcîyayê zî şima kê xwu de bî. Aqil ma va serî ra wo. Serrana nîyo. Yew mêrdimo kam der weş gurev biko se, wa ay gurev biko. Perê ma estî, kam mêrdimo aqilî û zano xerc biko, ma teslîmê jê bikî. Eger mêrdimo gure nêzano, ma hadê peran teslîmê jê kî, yew roj bero peran hemîna xerc biko, ma perîşan benî. Cenîya to bo zî keye de, eg ya to weşêr keyî hewnêna peran xerc kena, wa ya biko. Gedê to yo, eger o weş keno daha aqil û teslîmê jê bike. Semedê ay way, ma kam mêrdimo gure weş kenî, ma para o xerc ko, o keyî bewlîyo. Wexto ke ma ana nêkî, ma behdê poşman benî. Ewta de zî ma va, dêmekî kam gure zano wa ay biko. Ewta de gilana ez vana kî, Ma bi ziwanê xwu, ma bi urf û edetê xwu, ma bi gelenek gîdenegê xwu ma qalî bikî. Sallallahu aleyhi ve sellem pêxemberê ma vat wa ay mêrdimo ku bi ziwanê xwu, gelenek gîdenegê xwu, bi urf û edetê xwu, bi dînê xwu taqîb nêko, ay mêrdim beno kolê şarî, uşaxê şarî. Semedê ay way ma bi ziwanê xwu qalî bikî. Ziwanê dayê zaf şîrîn o. Ziwanê dayê şerefê mêrdimî yo. Ziwanê şarî yew cila kê xwu ra danê. Malê çînî yo. Kêrî nêbeno mal. Wexto ke ma eyro ziwanê xwu qal nêkî ma se benî? Ma qedênî. Semedê ay way, ma eyro epey ma bi ziwanê xwu, ma bi urf û edetê xwu ma qalî kenî. Ez ewte ra gilana vana hadê xatir bê şima, ayê ke ez goşdarita, ez vana baş bê, manê başêd bê, ez şima hemînanî, ez vana rojê şima baş bo, ez her kesî serkewtiş wazena. Hadê xatir bê şima.